Frères et sœurs de la communauté YouTube, Vie en Christ bonjour. C'est avec une grande joie et un cœur ouvert que je vous accueille sur la chaîne YouTube Vie en Christ pour une nouvelle séance de prière. Aujourd'hui, nous nous rassemblons pour briser tous les liens du mal dans nos vies, afin de trouver la liberté et la paix en Christ. Je suis conscient que chacun d'entre nous peut faire face à des défis, des luttes et des liens qui nous retiennent dans les ténèbres. Mais nous croyons en la puissance de la prière et en la présence bienveillante de notre Seigneur pour nous délivrer. Que ce moment de prière soit un temps de connexion spirituelle où nous nous unissons dans un même esprit et une même foi. Mettons de côté nos soucis, nos fardeaux et nos préoccupations, et ouvrons nos cœurs à la présence de Dieu, qui est prêt à briser tous les liens du mal qui nous oppriment. Au cours de cette séance de prière, nous invoquerons la puissance du nom de Jésus pour défaire les chaînes de l'obscurité, de la peur, de l'oppression et de toute forme de mal qui nous lie. Nous déclarerons notre foi en la victoire de Christ sur toutes les forces du mal et nous recevrons sa délivrance et sa guérison. Je vous invite à vous joindre à moi dans un esprit d'attente et de foi, en sachant que notre Dieu est fidèle et qu'il répond aux prières de ceux qui le cherchent avec sincérité. Que nos cœurs soient ouverts à recevoir sa grâce et sa puissance pour briser tous les liens du mal dans nos vies. Que cette séance de prière soit une occasion de renouvellement spirituel, de libération et de transformation profonde. Que Dieu nous conduise sur le chemin de la victoire et de l'abondance en lui. Nous sommes en prière. Seigneur Tout-Puissant, je viens à toi aujourd'hui avec un cœur chargé de lourdes chaînes, des liens de ténèbres qui entravent ma vie et obscurcissent mon chemin. Dans ta sainte présence, je me tourne vers toi avec foi, sachant que tu es le Dieu de la délivrance et de la lumière. Je te demande, Seigneur, de briser les liens de l'obscurité qui m'entourent. Libère-moi des forces du mal qui cherchent à m'opprimer et à me retenir captif. Que ta lumière divine pénètre dans les zones les plus sombres de ma vie, dissipant toute ombre et tout doute. Que ton Esprit Saint, source de puissance et de victoire, agisse en moi avec une force irrésistible. Que chaque lien de l'obscurité soit déchiré par ta lumière éclatante, et que je sois affranchi pour marcher dans la liberté totale que tu offres à ceux qui te recherchent. Je renonce, au nom puissant de Jésus, à toute autorité que les ténèbres prétendent avoir sur ma vie. Je déclare ta victoire, Seigneur, et je proclame que je suis un enfant de lumière, appelé à briller dans ce monde obscur. Remplis-moi, Seigneur, de ton Esprit Saint. Fortifie-moi dans ta vérité, et guide-moi sur le chemin de la liberté éternelle en toi. Que ma vie soit un témoignage vivant de ta puissance transformante et de ta grâce infinie. Je te demande, Seigneur, de briser ces chaînes qui m'attachent à la colère et à la rancune. Dans ta grâce infinie, remplis-moi de ton amour purificateur qui dissipe toute amertume et toute animosité. Aide-moi à pardonner, Seigneur, comme tu m'as pardonné. Permets que ton Esprit Saint travaille en moi, guérissant les blessures de mon cœur et m'aidant à laisser aller toute rancœur. Que ta paix, qui surpasse toute compréhension humaine, remplisse mon être et transforme mes pensées et mes émotions. Permets que je sois un canal de ta grâce, répandant l'amour et la compassion là où règne la colère et le ressentiment. Aide-moi à voir les autres à travers tes yeux, Seigneur, et à les traiter avec la même miséricorde que tu m'as montrée. Que ma vie reflète ta grâce et ta bonté, même au milieu des injustices et des offenses. Je sens le poids sur mes épaules, la pression sur mon cœur, et je sais que cela ne vient pas de toi. Tu es le Dieu de la liberté, de la paix et de la joie. Au nom de Jésus, je demande ta délivrance. Brise les chaînes qui m'entravent. Libère-moi de l'oppression qui assombrit ma vie et étouffe ma foi. Que ton Esprit Saint souffle sur moi, me remplissant de ta puissance et de ta présence divine. Je choisis de rejeter toute influence de l'ennemi sur ma vie. Au nom de Jésus, je résiste à toute oppression, à tout esprit d'obscurité et de mal qui cherche à me tenir captif. Je revendique la victoire que tu as remportée pour moi à la croix. Remplis-moi de ta lumière, Seigneur. Que ta vérité chasse tout mensonge, que ta paix dissipe toute peur, et que ta joie brise toute tristesse. Donne-moi la force de me tenir ferme dans ta parole, de marcher dans ta vérité et de vivre dans ta liberté. Je te rends grâce, Seigneur, pour ta grâce infinie et ton amour inconditionnel. Que ma vie soit un témoignage de ta puissance de délivrance, proclamant ta liberté à ceux qui sont encore captifs. Au nom de Jésus, je demande que tu brises ces chaînes qui m'entravent. Libère-moi de l'emprise de la dépression qui assombrit mon esprit et de la tristesse qui alourdit mon âme.
Que ta lumière divine pénètre les ténèbres de ma vie, dissipant toute obscurité et ramenant la joie dans mon cœur. Seigneur, remplis-moi de ta présence réconfortante. Que ton Esprit Saint soit mon guide et mon consolateur dans les moments de découragement et de désespoir. Donne-moi la force de résister aux pensées négatives et destructrices, et de choisir de me tourner vers toi, source de vie et d'espoir. Aide-moi à trouver refuge en toi, Seigneur, et à trouver consolation dans ta parole. Que chaque promesse que tu as faite devienne une réalité vivante dans ma vie, m'apportant réconfort et encouragement dans les moments sombres. Je te prie aussi, Seigneur, de placer sur mon chemin des personnes qui peuvent m'entourer de leur amour et de leur soutien. Que je puisse trouver du réconfort dans la communauté des croyants et partager mes fardeaux avec mes frères et sœurs en Christ. Je sais que tu désires la paix et l'amour dans nos vies, et je viens à toi pour demander ta délivrance. Au nom de Jésus, je demande que tu brises les chaînes de l'envie et de la jalousie qui m'entravent. Libère-moi de ces émotions toxiques qui empoisonnent mon âme et obscurcissent ma vision. Remplis-moi de ton Esprit Saint, Seigneur, et transforme mon cœur en un cœur de compassion et d'amour. Aide-moi, Seigneur, à reconnaître et à célébrer les bénédictions que tu as accordées à ceux qui m'entourent, sans ressentir d'envie ni de jalousie. Donne-moi la capacité de me réjouir sincèrement du succès et du bonheur des autres, sachant que tu pourvois à chacun selon tes desseins. Aide-moi également, Seigneur, à trouver ma valeur et mon identité en toi seul, et non dans les possessions ou les réalisations des autres. Que ma confiance en ta providence et en ton amour pour moi soit ma force et ma sécurité. Je te prie aussi, Seigneur, de remplacer l'envie et la jalousie par l'amour et la gratitude dans mon cœur. Aide-moi à cultiver un esprit reconnaissant pour toutes tes bénédictions dans ma vie, et à être satisfait de ceux que tu as pourvus. Brise les chaînes du rejet et de l'abandon qui m'entravent. Libère-moi de l'emprise de ces sentiments qui blessent mon âme et obscurcissent ma vision. Remplis-moi de ta présence réconfortante, Seigneur, et guéris les blessures profondes de mon cœur. Aide-moi à trouver refuge en toi, Seigneur, et à trouver consolation dans ta parole. Que chaque promesse que tu as faite devienne une réalité vivante dans ma vie, m'apportant réconfort et encouragement dans les moments sombres. Permets-moi, Seigneur, de connaître et de comprendre ton amour infini pour moi. Aide-moi à réaliser que je suis précieux à tes yeux, et que tu ne m'abandonneras jamais. Remplis-moi de ton amour inconditionnel, et que cela dissipe toute peur et toute douleur que le rejet et l'abandon ont causé. Je te prie aussi, Seigneur, de guider mes pas vers des relations saines et aimantes, où je peux trouver soutien et encouragement. Aide-moi à pardonner à ceux qui m'ont rejeté ou abandonné, et à avancer dans la vie avec grâce et dignité. Je sais que tu désires que je sois humble et doux, comme ton Fils bien-aimé Jésus. Au nom de Jésus, je demande que tu brises ces chaînes qui m'entravent. Libère-moi de l'emprise de l'orgueil et de l'ego qui me séparent de toi et de mes frères et sœurs. Que ton Esprit Saint souffle sur moi, me remplissant de ta vérité et de ton humilité. Aide-moi, Seigneur, à reconnaître ma dépendance totale de toi et ma faiblesse humaine. Que je puisse m'abandonner entièrement à ta volonté et suivre l'exemple de ton Fils qui s'est abaissé pour servir les autres. Que ton Esprit Saint travaille en moi, Seigneur, pour transformer mon cœur et renouveler mon esprit. Permets que je puisse voir les autres à travers tes yeux, avec compassion et amour, et que je puisse rejeter toute pensée d'orgueil ou de supériorité. Aide-moi à choisir l'humilité, Seigneur, et à rechercher la gloire de ton nom plutôt que la gratification de mon ego. Que je puisse vivre dans l'humilité et la soumission à ta volonté, sachant que tu élèves les humbles et abaisses les orgueilleux. Je sais que tu es le Dieu qui brise les chaînes et qui délivre ceux qui sont captifs. Au nom de Jésus, je demande ta puissance de libération pour briser ces liens qui m'entravent. Je rejette toute malédiction prononcée contre moi, que ce soit délibérément ou involontairement. Au nom de Jésus, je déclare que je suis libéré de toute malédiction, de tout lien spirituel et de toute influence néfaste sur ma vie. Je renonce à toute association avec les ténèbres et je choisis de marcher dans la lumière de ta vérité. Remplis-moi de ton Esprit Saint, Seigneur, et purifie-moi de toute impureté spirituelle. Que ta lumière brille dans les coins les plus sombres de ma vie, dissipant toute obscurité et toute influence maligne. Je demande ta protection, Seigneur, contre toute forme d'attaque spirituelle et contre toute personne ou entité qui chercherait à me nuire. Que ton armure céleste soit sur moi, me protégeant de tout mal et me fortifiant dans la bataille spirituelle. Je proclame ta victoire, Seigneur, sur toute puissance de l'ennemi. Au nom de Jésus, je brise tout lien de peur, de doute, de haine, de ressentiment et de toute autre influence négative sur ma vie.
Que ta paix, ta joie et ta liberté remplissent mon cœur et gouvernent ma vie. Je sais que tu es le Dieu qui donne force et puissance à ceux qui se tournent vers toi. Et je viens à toi avec foi, cherchant ta délivrance. Au nom de Jésus, je demande que tu brises les chaînes de ma faiblesse spirituelle. Libère-moi de l'emprise de tout, ce qui m'empêche de grandir dans ma relation avec toi et de marcher dans ta lumière. Remplis-moi de ton Esprit Saint, Seigneur, et fortifie-moi dans mon être intérieur. Aide-moi à reconnaître ma dépendance totale de toi, Seigneur, et à trouver ma force en ta présence. Que je puisse m'appuyer sur toi dans les moments de faiblesse, sachant que ta grâce est suffisante pour moi et que ta puissance se manifeste dans ma faiblesse. Donne-moi la foi pour croire en ta parole et en tes promesses, Seigneur. Que je puisse m'attacher fermement à ta vérité et renoncer à toute forme d'incrédulité ou de doute. Remplis-moi de ton amour et de ta paix, et que cela dissipe toute crainte et toute faiblesse de mon cœur. Aide-moi, Seigneur, à cultiver une vie de prière et d'intimité avec toi, que je puisse puiser quotidiennement dans ta présence et recevoir la force dont j'ai besoin pour surmonter toutes les difficultés et les tentations qui se présentent sur mon chemin. Au nom de Jésus, je demande que tu brises ces liens qui m'entravent. Libère-moi de l'emprise de la procrastination qui retarde mes actions et de la paresse qui engourdit mon esprit. Remplis-moi de ton Esprit Saint, Seigneur, et donne-moi la motivation et l'énergie nécessaires pour accomplir tes desseins pour ma vie. Aide-moi, Seigneur, à reconnaître l'importance de chaque instant que tu me donnes et à utiliser sagement le temps que tu m'as confié. Que je puisse être fidèle dans les petites choses comme dans les grandes, sachant que tout ce que je le fais pour ta gloire. Donne-moi la clarté d'esprit pour identifier les tâches qui doivent être accomplies et la force intérieure pour les accomplir avec diligence et persévérance. Que je puisse rejeter toute forme de procrastination et de paresse et choisir plutôt de vivre avec zèle et détermination pour ton royaume. Aide-moi à me fixer des objectifs réalistes et significatifs et à travailler avec diligence pour les atteindre. Que chaque action que je pose soit une offrande de service et d'amour pour toi, Seigneur, et pour ceux qui m'entourent. Je sais que tu es le Dieu qui pardonne et qui libère ceux qui se tournent vers toi avec repentance et foi. Je viens à toi maintenant, cherchant ta délivrance et ton réconfort. Au nom de Jésus, je demande que tu brises ces chaînes qui m'entravent. Libère-moi de l'emprise de la honte et de la culpabilité qui pèsent lourdement sur mon cœur et qui obscurcissent ma vision de ta vérité et de ton amour. Remplis-moi de ton Esprit Saint, Seigneur, et inonde mon cœur de ta paix et de ta grâce. Aide-moi à comprendre et à accepter ton pardon inconditionnel, Seigneur. Que je puisse saisir pleinement la profondeur de ton amour pour moi, qui dépasse tout entendement humain, et que je puisse croire en ta promesse de purification et de restauration. Donne-moi la force de rejeter toute voix accusatrice et mensongère qui cherche à me maintenir dans la honte et la culpabilité. Que je puisse me tourner vers toi avec confiance et assurance, sachant que tu m'accueilles toujours les bras ouverts et que tu m'offres le pardon et la grâce. Aide-moi à lâcher prise des erreurs et des fautes du passé, Seigneur, et à avancer dans la liberté que tu m'offres en Christ. Que je puisse vivre dans la lumière de ta vérité et de ton amour, sachant que rien ne peut me séparer de ton amour éternel. Remplis-moi de ton Esprit Saint, Seigneur, et renouvelle mon esprit et mon cœur dans ta vérité et ta grâce. Aide-moi à rejeter toute pensée de découragement et de désespoir, Seigneur, et à croire en ta puissance de restauration et de renouveau. Que je puisse voir au-delà des circonstances présentes et fixer mes yeux sur ta promesse de bénédiction et de succès en Christ. Donne-moi la force et la persévérance nécessaires pour surmonter les obstacles et les défis qui se dressent sur mon chemin. Que je puisse marcher dans ta volonté avec confiance et assurance, sachant que tu es avec moi et que tu me conduis vers la victoire. Aide-moi à apprendre de mes échecs passés, Seigneur, et à les utiliser comme des occasions de croissance et de transformation. Que je puisse voir chaque défi comme une opportunité de grandir dans ma foi et de devenir plus fort en toi. Libère-moi de l'emprise de ces liens qui me retiennent prisonnier de relations toxiques et de schémas de comportement destructeurs. Remplis-moi de ton Esprit Saint, Seigneur, et guéris-moi de toute blessure émotionnelle qui contribue à cette dépendance. Aide-moi à reconnaître les schémas de comportement malsains qui perpétuent cette dépendance émotionnelle, Seigneur, et donne-moi la force et la sagesse nécessaires pour les briser. Que je puisse trouver ma valeur et mon identité en toi, et non dans les autres personnes ou dans les relations humaines. Donne-moi la force de fixer des limites saines et de prendre soin de moi-même émotionnellement, Seigneur.
Aide-moi à cultiver des pensées pures et des désirs saints, Seigneur, et à marcher dans l'intégrité et la droiture devant toi. Que ma vie soit un reflet de ta sainteté et de ton amour, proclamant ta gloire et ton pouvoir de transformation à tous ceux qui m'entourent. Je reconnais que tu es le Dieu de toute puissance et de toute autorité, capable de briser ces chaînes et de me libérer de toute emprise néfaste. Aujourd'hui, je me tourne vers toi, cherchant ta délivrance et ton renouveau dans ma vie. Au nom de Jésus, je demande que tu brises les liens de la mauvaise influence qui m'entrave. Libère-moi de l'emprise de ceux qui cherchent à me détourner de ta vérité et de ton amour. Remplis-moi de ton Esprit Saint, Seigneur, et purifie-moi de toute influence néfaste qui contamine mon esprit et mon cœur. Aide-moi à reconnaître les sources de mauvaise influence dans ma vie, Seigneur, et donne-moi la force et la sagesse nécessaires pour m'en éloigner. Que je puisse être fortifié par ta parole et guidé par ton Esprit Saint, pour résister à toute tentation et marcher dans tes voies. Donne-moi le discernement pour identifier les relations et les situations qui ne sont pas en accord avec ta volonté pour ma vie, Seigneur, et le courage de m'en détourner. Que je puisse rechercher la compagnie de ceux qui m'encouragent dans ma foi et m'aident à grandir spirituellement. Aide-moi à rester ferme dans ma foi en toi, Seigneur, et à ne pas me laisser influencer par les valeurs et les normes du monde. Que je puisse être une lumière dans les ténèbres, proclamant ta vérité et ton amour à ceux qui m'entourent. Libère-moi de l'emprise de ceux qui cherchent à exercer un pouvoir malsain sur ma vie et à me manipuler pour servir leurs propres intérêts. Remplis-moi de ton Esprit Saint, Seigneur, et donne-moi la force et la sagesse nécessaires pour résister à toute influence néfaste. Aide-moi à reconnaître les schémas de comportement manipulateurs dans ma vie, Seigneur, et à m'en éloigner. Que je puisse trouver ma force et ma sécurité en toi seul, et ne pas permettre à d'autres de dicter ma valeur ou mon identité. Donne-moi le courage de fixer des limites saines et de prendre soin de moi-même, Seigneur. Que je puisse me tenir fermement dans ma dignité et ma liberté en tant qu'enfant de Dieu, et ne pas permettre à d'autres de me manipuler ou de me contrôler. Aide-moi à rechercher des relations saines et équilibrées, Seigneur, où l'amour et le respect mutuel prévalent. Que je puisse être un instrument de ta paix et de ton amour, proclamant ta vérité et ta grâce à ceux qui m'entourent. Je demande que tu brises les liens de l'infirmité et de la maladie qui m'entravent. Libère-moi de l'emprise de ces affections qui affligent mon corps et limitent ma capacité à vivre pleinement. Remplis-moi de ton Esprit Saint, Seigneur, et guéris-moi de toute infirmité et maladie qui me tourmente. Je crois en ton pouvoir de guérison, Seigneur, et je m'attends à ta promesse de restauration. Que ta puissance de guérison agisse en moi, rétablissant chaque partie de mon être dans la santé et la vigueur. Que je puisse être libéré de toute infirmité et maladie, marchant dans la plénitude de ta force et de ta santé. Donne-moi la foi pour croire en ta puissance de guérison, Seigneur, et la persévérance pour continuer à attendre et à espérer en toi-même dans les moments les plus sombres. Que je puisse être fortifié par ta présence et ton amour, sachant que tu es avec moi dans toutes les circonstances. Aide-moi à prendre soin de mon corps comme un temple du Saint-Esprit, Seigneur, et à rechercher un mode de vie sain et équilibré. Que je puisse utiliser ma santé restaurée pour servir et honorer ton nom, proclamant ta gloire et ton pouvoir de guérison à tous ceux qui m'entourent. Remplis-moi de ton Esprit Saint, Seigneur, et purifie-moi de tout esprit de malveillance et de toute intention malveillante. Aide-moi à pardonner à ceux qui m'ont fait du mal, Seigneur, et à laisser aller toute rancune et amertume dans mon cœur. Que je puisse être rempli de ton amour et de ta compassion, même envers ceux qui me traitent injustement. Donne-moi la force de résister à la tentation de répondre au mal par le mal, Seigneur, et à choisir plutôt la voie de l'amour et du pardon. Que je puisse être un instrument de ta paix et de ta réconciliation, proclamant ta vérité et ta grâce à ceux qui m'entourent. Aide-moi à cultiver des pensées et des attitudes bienveillantes envers les autres, Seigneur, et à chercher à bénir plutôt qu'à maudire. Que ma vie soit un témoignage vivant de ton amour et de ta miséricorde, proclamant ta gloire et ton honneur à tous ceux qui m'entourent. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit comme il était au commencement, maintenant et toujours dans tous les siècles des siècles. Amen. Psaume 32.
Heureux l'homme au compte de qui l'Éternel ne porte pas le péché et qui est exempt de mauvaise foi. Tant que je taisais ma faute, je m'épuisais à gémir sans cesse, à longueur de jour. Sur moi, le jour et la nuit, ta main s'apesantissait. Ma vigueur m'abandonnait comme l'herbe se dessèche lors des ardeurs de l'été. Je t'ai avoué ma faute, je n'ai plus caché mes torts. J'ai dit, je reconnaîtrai devant l'Éternel les péchés que j'ai commis. Alors tu m'as déchargé du poids de ma faute, ainsi que tout homme pieux te prie aux temps opportuns. Si les grandes eaux déferlent, leurs flots ne l'atteignent pas. Tu es un abri pour moi, tu me gardes du danger. Autour de moi retentissent les chants de la délivrance. Tu as dit, je vais t'instruire et t'indiquer le chemin que tu devras emprunter. Je serai ton conseiller. Mes yeux veilleront sur toi. Ne soyez donc pas stupide comme un cheval, un mulet dépourvu d'intelligence dont il faut dompter la fougue par la bride et par le mors pour qu'il t'obéisse. Ils sont nombreux les tourments qui attendent les méchants, mais les hommes qui ont mis leur confiance en l'Éternel sont comblés par son amour. Ustesse, réjouissez-vous, mettez votre joie en l'Éternel et poussez des cris de joie, vous qui êtes droits de cœur. Psaume 34. Oui, en tout temps, je remercierai l'Éternel et à jamais mes lèvres le loueront. Mon sujet de fierté, c'est l'Éternel. Que les humbles l'entendent et qu'ils se réjouissent. Venez proclamer avec moi que l'Éternel est grand. Exaltons-le ensemble pour ce qu'il est. Moi, je me suis tourné vers l'Éternel et il m'a répondu. Oui, il m'a délivré de toutes mes frayeurs. Qui regarde vers lui est rayonnant de joie, et jamais son visage ne rougira de honte. Un malheureux a appelé, et l'Éternel a entendu, car il l'a délivré de toutes ses détresses. L'ange de l'Éternel monte la garde autour de ceux qui le révèrent. C'est lui qui les libère. Goûtez et constatez que l'Éternel est bon. Oui, heureux l'homme qui trouve son refuge en lui. Vous qui appartenez à l'Éternel, révérez-le. Car rien ne manque à ceux qui le révèrent. Le lion peut connaître la disette et la faim, mais ceux qui se tournent vers l'Éternel ne manquent d'aucun bien. Venez mes fils, écoutez-moi, et je vous apprendrai comment vivre en révérant l'Éternel. Qui désire une longue vie? Qui voudrait être heureux? Qu'il veille sur sa langue pour ne faire aucun mal, qu'aucun propos menteur ne passe sur ses lèvres. Détourne-toi du mal, et fais ce qui est bien. Cherche la paix avec ténacité. Les yeux de l'Éternel se tournent vers les justes. Son oreille est tendue pour écouter leurs cris. Mais l'Éternel s'oppose à ceux qui font le mal, pour ôter de la terre jusqu'à leurs souvenirs. Lorsque les hommes justes lancent leurs cris vers lui, l'Éternel les entend. Aussi, il les arrache à toute leur détresse. Car l'Éternel est proche de ceux qui ont le cœur brisé. Il sauve ceux qui ont un esprit abattu. Le juste doit passer par beaucoup de souffrances, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Il veille sur ses os. Aucun d'eux n'est brisé. Le malheur tuera le méchant. Les ennemis du juste auront leur châtiment. Mais l'Éternel sauve la vie de tous ses serviteurs. Et ceux dont il est le refuge ne seront jamais condamnés. Psaume 91. Celui qui s'abrite tout près du Très-Haut repose en lieu sûr, à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis, Éternel, tu es mon refuge et ma forteresse. Oui, tu es mon Dieu en qui j'ai confiance. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et du fléau. Il t'abrite de son aile et, caché sous son plumage, tu trouves un refuge sûr. Sa fidélité est un bouclier, elle est une armure. Tu n'as plus à craindre, ni terreur la nuit, ni flèche qui vole durant la journée, ni peste rôdant dans l'obscurité, ni insolation qui frappe à midi. Qu'un millier tombe à ta gauche et 10 milliers à ta droite, tu ne seras pas atteint. Ouvre seulement les yeux, et tu pourras contempler le châtiment des méchants. L'Éternel est mon refuge. Si tu as fait du Très-Haut ton abri, aucun mal ne t'atteindra. Nul malheur n'approchera de la tente où tu demeures, car il chargera ses anges de veiller sur tes chemins, de te porter sur leurs mains, de peur que ton pied ne heurte une pierre. Tu pourras marcher sans crainte sur le lion et la vipère, et tu fouleras aux pieds le lionceau et le serpent. Parce qu'il m'est attaché à moi, le Seigneur, je vais le sauver et le protéger, car il me connaît. Il m'invoquera, je lui répondrai. Oui, je serai avec lui au moment de la détresse, et je le délivrerai. Je le couvrirai de gloire. Je le comblerai de jour, et je lui ferai connaître mon salut. Psaume 1. Heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants, qui ne va pas se tenir sur le chemin des pécheurs, qui ne s'assied pas en compagnie des moqueurs. Toute sa joie, il la met dans la loi de l'Éternel, qu'il médite jour et nuit. Il prospère comme un arbre planté près d'un courant d'eau. Il donne toujours son fruit lorsqu'en revient la saison. Son feuillage est toujours vert. Tout ce qu'il fait réussit.
tel n'est pas le cas des méchants. Ils sont pareils à la paille éparpillée par le vent. Aussi, lors du jugement, ils ne subsisteront pas, et nul pécheur ne tiendra au rassemblement des justes. Car l'Éternel veille sur la voie des justes, mais le sentier des méchants les mène à la ruine. Psaume 2. Pourquoi tant d'effervescence parmi les nations? Et pourquoi donc trament-elles tous ces complots inutiles? Pourquoi les rois de la terre se sont-ils tous soulevés et les grands conspirent-ils contre Dieu et contre l'homme qui a reçu son onction? Ils s'écrient ensemble. Faisons sauter tous leurs liens et jetons au loin leurs chaînes. Mais il rit, celui qui siège sur son trône dans les cieux. Le Seigneur se moque d'eux, et dans sa colère, il les frappe d'épouvante en leur tenant ce discours. Moi j'ai établi mon roi par l'onction sur Sion, ma montagne sainte. Je publierai le décret qu'a promulgué l'Éternel. Il m'a dit, « Tu es mon fils, aujourd'hui je fais de toi mon enfant. » Et il demande-moi, « Que veux-tu? Je te donne en patrimoine tous les peuples de la terre. Et le monde, jusqu'en ses confins lointains, sera ta propriété. Avec un sceptre de fer tu les soumettras, comme des vases d'argile tu les briseras. C'est pourquoi, roi de la terre, montrez-vous intelligent, vous qui gouvernez le monde, laissez-vous donc avertir. Dans la crainte, servez l'Éternel, et tout en tremblant, exultez de joie. Ô fils, rendez votre hommage, pour éviter qu'il s'irrite et que vous périssiez tous dans la voie que vous suivez. En un instant, sa colère contre vous peut s'enflammer. Oui, heureux sont tous les hommes qui en lui cherchent refuge. Psaume 3. Ô Éternel, mes ennemis sont si nombreux. Oui, si nombreux mes adversaires qui se sont dressés contre moi, et si nombreux ceux qui prétendent qu'il n'y a plus aucun secours pour moi auprès de Dieu. Pourtant, ô Éternel, tu es pour moi un bouclier qui me protège. Ô toi ma gloire, tu me feras marcher encore la tête haute. À haute voix, je crie vers l'Éternel. De sa montagne sainte, mon Dieu m'exaucera. Je me couche et m'endors l'esprit serein. Je me réveille en paix car l'Éternel est mon soutien. Je ne craindrai donc pas ces multitudes qui sont postées autour de moi. Éternel, lève-toi. Au secours, mon Dieu, sauve-moi. Tu gifles tous mes ennemis. Tu casses les dents aux méchants. De l'Éternel vient le salut. Ô Éternel, fais reposer ta bénédiction sur les tiens. Psaume 4. Quand je t'appelle à l'aide, Dieu qui me rend justice, oh, réponds-moi. Toi qui délivres de la détresse, Dieu, fais-moi grâce et entends ma prière. Et vous, les hommes, jusque à quand jetterez-vous le discrédit sur mon honneur? Jusque à quand vous plairez-vous à poursuivre le vent et le mensonge? Sachez-le bien, l'Éternel s'est choisi un homme qui lui est fidèle, et il m'entend quand je l'appelle. Mettez-vous en colère, mais n'allez pas jusqu'à pécher. Réfléchissez sur votre lit, puis taisez-vous. Offrez des sacrifices conformes à la loi et confiez-vous en l'Éternel. Ils sont nombreux ceux qui demandent « D'où nous viendra donc le bonheur ?» Ô Éternel, porte sur nous un regard favorable, que notre vie en soit illuminée. Tu mets dans mon cœur de la joie plus qu'ils n'en ont jamais quand leur moisson abonde, quand leur vin nouveau coule. Dans la paix, je me couche et m'endors aussitôt. Grâce à toi seul, ô Éternel, je demeure en sécurité. Psaume 5. Ô Éternel, écoute mes paroles et entends mes soupirs. 3. Ô toi, mon roi, mon Dieu, sois attentif à mon appel, car c'est toi que je prie. Éternel, depuis l'aube, ma voix se fait entendre, car dès le point du jour, je me présente à toi, et puis j'attends. Car tu n'es pas un Dieu qui prend plaisir au mal. Celui qui est méchant n'est pas reçu chez toi. Les insolents ne peuvent pas subsister devant toi. Tu hais tous ceux qui font le mal. Tu fais périr tous les menteurs. Les assassins et les trompeurs sont en horreur à l'Éternel. Par ta grâce infinie, je peux entrer dans ta maison et, en te révérant, me prosterner et t'adorer dans ton saint temple. Éternel, conduis-moi, toi qui es juste, car j'ai des ennemis. Aplanis le sentier que tu veux que j'emprunte. Dans leurs propos, tout est malice, et ils ne pensent qu'à détruire. Dès qu'ils se mettent à parler, on dirait un tombeau qui s'ouvre. Leur langue se fait enjôleuse. Ô Dieu, fais-leur payer leurs crimes et que par leurs machinations, ils provoquent leur propre ruine. Et pour leurs méfaits répétés, ô Dieu, qu'ils soient chassés car ils te sont rebelles. Mais que tous ceux qui trouvent un refuge en toi soient à jamais dans l'allégresse et poussent de grands cris de joie, car ils sont sous ta protection. Et que tous ceux qui t'aiment se réjouissent grâce à toi. Éternel, tu bénis le juste et tu le couvres de ta grâce, comme d'un bouclier. Psaume 6. Éternel, mon Dieu, malgré ta colère, ne me punis pas, et dans ton courroux, ne me châtie pas. Éternel, aie pitié de moi, car je suis sans force. Ô Éternel, guéris-moi, car de tous mes membres, vois, je suis tremblant. Je suis en plein désarroi. Quand viendras-tu donc, Éternel, à mon secours?
Ne voudrais-tu pas revenir vers moi pour me délivrer? Dans ton amour, sauve-moi, car ceux qui sont morts ne sont plus capables de parler de toi. Qui peut te louer au séjour des morts? Or, à force de gémir, je suis épuisé, et durant la nuit, sur mon lit, je pleure. Ma couche est trempée, inondée de larmes. Mes yeux sont usés, tangés de chagrin, ils n'en peuvent plus. Ce sont tous mes ennemis qui en sont la cause. Retirez-vous tous, artisans du mal, car l'Éternel voit mes larmes. L'Éternel exauce mes supplications. L'Éternel accueille ma prière. Tous mes ennemis seront dans la honte et dans l'épouvante. Ils reculeront soudain, tout honteux. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit comme il était au commencement, maintenant et toujours dans tous les siècles des siècles. Amen. Psaume 32. Heureux l'homme au compte de qui l'Éternel ne porte pas le péché et qui est exempt de mauvaise foi. Tant que je taisais ma faute, je m'épuisais à gémir sans cesse, à longueur de jour. Sur moi, le jour et la nuit, ta main s'apesantissait. Ma vigueur m'abandonnait comme l'herbe se dessèche lors des ardeurs de l'été. Je t'ai avoué ma faute, je n'ai plus caché mes torts. J'ai dit, je reconnaîtrai devant l'Éternel les péchés que j'ai commis. Alors tu m'as déchargé du poids de ma faute, ainsi que tout homme pieux te prie aux temps opportuns. Si les grandes eaux déferlent, leurs flots ne l'atteignent pas. Tu es un abri pour moi, tu me gardes du danger. Autour de moi retentissent les chants de la délivrance. Tu as dit, je vais t'instruire et t'indiquer le chemin que tu devras emprunter. Je serai ton conseiller. Mes yeux veilleront sur toi. Ne soyez donc pas stupide comme un cheval, un mulet dépourvu d'intelligence dont il faut dompter la fougue par la bride et par le mors pour qu'il t'obéisse. Ils sont nombreux les tourments qui attendent les méchants, mais les hommes qui ont mis leur confiance en l'Éternel sont comblés par son amour. Ustesse, réjouissez-vous, mettez votre joie en l'Éternel et poussez des cris de joie, vous qui êtes droits de cœur. Psaume 34. Oui, en tout temps, je remercierai l'Éternel et à jamais mes lèvres le loueront. Mon sujet de fierté, c'est l'Éternel. Que les humbles l'entendent et qu'ils se réjouissent. Venez proclamer avec moi que l'Éternel est grand. Exaltons-le ensemble pour ce qu'il est. Moi, je me suis tourné vers l'Éternel et il m'a répondu. Oui, il m'a délivré de toutes mes frayeurs. Qui regarde vers lui est rayonnant de joie, et jamais son visage ne rougira de honte. Un malheureux a appelé, et l'Éternel a entendu, car il l'a délivré de toutes ses détresses. L'ange de l'Éternel monte la garde autour de ceux qui le révèrent. C'est lui qui les libère. Goûtez et constatez que l'Éternel est bon. Oui, heureux l'homme qui trouve son refuge en lui. Vous qui appartenez à l'Éternel, révérez-le, car rien ne manque à ceux qui le révèrent. Le lion peut connaître la disette et la faim, mais ceux qui se tournent vers l'Éternel ne manquent d'aucun bien. Venez mes fils, écoutez-moi, et je vous apprendrai comment vivre en révérant l'Éternel. Qui désire une longue vie? Qui voudrait être heureux? Qu'il veille sur sa langue pour ne faire aucun mal, qu'aucun propos menteur ne passe sur ses lèvres. Détourne-toi du mal, et fais ce qui est bien. Cherche la paix avec ténacité. Les yeux de l'Éternel se tournent vers les justes. Son oreille est tendue pour écouter leurs cris. Mais l'Éternel s'oppose à ceux qui font le mal, pour ôter de la terre jusqu'à leurs souvenirs. Lorsque les hommes justes lancent leurs cris vers lui, l'Éternel les entend. Aussi, il les arrache à toute leur détresse. Car l'Éternel est proche de ceux qui ont le cœur brisé. Il sauve ceux qui ont un esprit abattu. Le juste doit passer par beaucoup de souffrances, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Il veille sur ses os. Aucun d'eux n'est brisé. Le malheur tuera le méchant. Les ennemis du juste auront leur châtiment. Mais l'Éternel sauve la vie de tous ses serviteurs. Et ceux dont il est le refuge ne seront jamais condamnés. Psaume 91. Celui qui s'abrite tout près du Très-Haut repose en lieu sûr, à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis, Éternel, tu es mon refuge et ma forteresse. Oui, tu es mon Dieu en qui j'ai confiance. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et du fléau. Il t'abrite de son aile et, caché sous son plumage, tu trouves un refuge sûr. Sa fidélité est un bouclier, elle est une armure. Tu n'as plus à craindre, ni terreur la nuit, ni flèche qui vole durant la journée.
ni peste rôdant dans l'obscurité, ni insolation qui frappe à midi. Qu'un millier tombe à ta gauche et 10 milliers à ta droite, tu ne seras pas atteint. Ouvre seulement les yeux, et tu pourras contempler le châtiment des méchants. L'Éternel est mon refuge. Si tu as fait du Très-Haut ton abri, aucun mal ne t'atteindra. Nul malheur n'approchera de la tente où tu demeures, car il chargera ses anges de veiller sur tes chemins, de te porter sur leurs mains, de peur que ton pied ne heurte une pierre. Tu pourras marcher sans crainte sur le lion et la vipère, et tu fouleras aux pieds le lionceau et le serpent. Parce qu'il m'est attaché à moi, le Seigneur, je vais le sauver et le protéger, car il me connaît. Il m'invoquera, je lui répondrai. Oui, je serai avec lui au moment de la détresse, et je le délivrerai. Je le couvrirai de gloire. Je le comblerai de jour, et je lui ferai connaître mon salut. Psaume 1. Heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants, qui ne va pas se tenir sur le chemin des pécheurs, qui ne s'assied pas en compagnie des moqueurs. Toute sa joie, il la met dans la loi de l'Éternel, qu'il médite jour et nuit. Il prospère comme un arbre planté près d'un courant d'eau. Il donne toujours son fruit lorsqu'en revient la saison. Son feuillage est toujours vert. Tout ce qu'il fait réussit. Tel n'est pas le cas des méchants. Ils sont pareils à la paille éparpillée par le vent. Aussi, lors du jugement, ils ne subsisteront pas, et nul pécheur ne tiendra au rassemblement des justes. Car l'Éternel veille sur la voie des justes, mais le sentier des méchants les mène à la ruine. Psaume 2. Pourquoi tant d'effervescence parmi les nations? Et pourquoi donc trament-elles tous ces complots inutiles? Pourquoi les rois de la terre se sont-ils tous soulevés et les grands conspirent-ils contre Dieu et contre l'homme qui a reçu son onction? Ils s'écrient ensemble. Faisons sauter tous leurs liens et jetons au loin leurs chaînes. Mais il rit, celui qui siège sur son trône dans les cieux. Le Seigneur se moque d'eux, et dans sa colère, il les frappe d'épouvante en leur tenant ce discours. Moi j'ai établi mon roi par l'onction sur Sion, ma montagne sainte. Je publierai le décret qu'a promulgué l'Éternel. Il m'a dit, « Tu es mon fils, aujourd'hui je fais de toi mon enfant. » Et il demande-moi, « Que veux-tu? Je te donne en patrimoine tous les peuples de la terre. Et le monde, jusqu'en ses confins lointains, sera ta propriété. Avec un sceptre de fer tu les soumettras, comme des vases d'argile tu les briseras. C'est pourquoi, roi de la terre, montrez-vous intelligent, vous qui gouvernez le monde, laissez-vous donc avertir. Dans la crainte, servez l'Éternel, et tout en tremblant, exultez de joie. Ô fils, rendez votre hommage, pour éviter qu'il s'irrite et que vous périssiez tous dans la voie que vous suivez. En un instant, sa colère contre vous peut s'enflammer. Oui, heureux sont tous les hommes qui en lui cherchent refuge. Psaume 3. Ô Éternel, mes ennemis sont si nombreux. Oui, si nombreux mes adversaires qui se sont dressés contre moi, et si nombreux ceux qui prétendent qu'il n'y a plus aucun secours pour moi auprès de Dieu. Pourtant, ô Éternel, tu es pour moi un bouclier qui me protège. Ô toi ma gloire, tu me feras marcher encore la tête haute. À haute voix, je crie vers l'Éternel. De sa montagne sainte, mon Dieu m'exaucera. Je me couche et m'endors l'esprit serein. Je me réveille en paix car l'Éternel est mon soutien. Je ne craindrai donc pas ces multitudes qui sont postées autour de moi. Éternel, lève-toi. Au secours, mon Dieu, sauve-moi. Tu gifles tous mes ennemis. Tu casses les dents aux méchants. De l'Éternel vient le salut. Ô Éternel, fais reposer ta bénédiction sur les tiens. Psaume 4. Quand je t'appelle à l'aide, Dieu qui me rend justice, oh, réponds-moi. Toi qui délivres de la détresse, Dieu, fais-moi grâce et entends ma prière. Et vous, les hommes, jusques à quand jetterez-vous le discrédit sur mon honneur? Jusques à quand vous plairez-vous à poursuivre le vent et le mensonge? Sachez-le bien, l'Éternel s'est choisi un homme qui lui est fidèle, et il m'entend quand je l'appelle. Mettez-vous en colère, mais n'allez pas jusqu'à pécher. Réfléchissez sur votre lit, puis taisez-vous. Offrez des sacrifices conformes à la loi et confiez-vous en l'Éternel. Ils sont nombreux ceux qui demandent « D'où nous viendra donc le bonheur ?» Ô Éternel, porte sur nous un regard favorable, que notre vie en soit illuminée. Tu mets dans mon cœur de la joie, plus qu'ils n'en ont jamais quand leur moisson abonde, quand leur vin nouveau coule. Dans la paix, je me couche et m'endors aussitôt. Grâce à toi seul, ô Éternel, je demeure en sécurité. Psaume 5. Ô Éternel, écoute mes paroles et entends mes soupirs. 3. Ô toi, mon roi, mon Dieu, sois attentif à mon appel, car c'est toi que je prie. Éternel, depuis l'aube, ma voix se fait entendre, car dès le point du jour, je me présente à toi, et puis j'attends. Car tu n'es pas un Dieu qui prend plaisir au mal. Celui qui est méchant n'est pas reçu chez toi.
Les insolents ne peuvent pas subsister devant toi. Tu hais tous ceux qui font le mal. Tu fais périr tous les menteurs. Les assassins et les trompeurs sont en horreur à l'Éternel. Par ta grâce infinie, je peux entrer dans ta maison et, en te révérant, me prosterner et t'adorer dans ton saint temple. Éternel, conduis-moi, toi qui es juste, car j'ai des ennemis. Aplanis le sentier que tu veux que j'emprunte. Dans leurs propos, tout est malice, et ils ne pensent qu'à détruire. Dès qu'ils se mettent à parler, on dirait un tombeau qui s'ouvre. Leur langue se fait enjôleuse. Ô Dieu, fais-leur payer leurs crimes et que par leurs machinations, ils provoquent leur propre ruine. Et pour leurs méfaits répétés, ô Dieu, qu'ils soient chassés car ils te sont rebelles. Mais que tous ceux qui trouvent un refuge en toi soient à jamais dans l'allégresse et poussent de grands cris de joie, car ils sont sous ta protection. Et que tous ceux qui t'aiment se réjouissent grâce à toi. Éternel, tu bénis le juste et tu le couvres de ta grâce, comme d'un bouclier. Psaume 6. Éternel, mon Dieu, malgré ta colère, ne me punis pas, et dans ton courroux, ne me châtie pas. Éternel, aie pitié de moi, car je suis sans force. Ô Éternel, guéris-moi, car de tous mes membres, vois, je suis tremblant. Je suis en plein désarroi. Quand viendras-tu donc, Éternel, à mon secours? Ne voudrais-tu pas revenir vers moi pour me délivrer? Dans ton amour, sauve-moi, car ceux qui sont morts ne sont plus capables de parler de toi. Qui peut te louer au séjour des morts? Or, à force de gémir, je suis épuisé, et durant la nuit, sur mon lit, je pleure. Ma couche est trempée, inondée de larmes. Mes yeux sont usés, tangés de chagrin, ils n'en peuvent plus. Ce sont tous mes ennemis qui en sont la cause. Retirez-vous tous, artisans du mal, car l'Éternel voit mes larmes. L'Éternel exauce mes supplications. L'Éternel accueille ma prière. Tous mes ennemis seront dans la honte et dans l'épouvante. Ils reculeront soudain, tout honteux. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit comme il était au commencement, maintenant et toujours dans tous les siècles des siècles. Amen. Psaume 32. Heureux l'homme au compte de qui l'Éternel ne porte pas le péché et qui est exempt de mauvaise foi. Tant que je taisais ma faute, je m'épuisais à gémir sans cesse, à longueur de jour. Sur moi, le jour et la nuit, ta main s'apesantissait. Ma vigueur m'abandonnait comme l'herbe se dessèche lors des ardeurs de l'été. Je t'ai avoué ma faute, je n'ai plus caché mes torts. J'ai dit, je reconnaîtrai devant l'Éternel les péchés que j'ai commis. Alors tu m'as déchargé du poids de ma faute, ainsi que tout homme pieux te prie aux temps opportuns. Si les grandes eaux déferlent, leurs flots ne l'atteignent pas. Tu es un abri pour moi, tu me gardes du danger. Autour de moi retentissent les chants de la délivrance. Tu as dit, je vais t'instruire et t'indiquer le chemin que tu devras emprunter. Je serai ton conseiller. Mes yeux veilleront sur toi. Ne soyez donc pas stupide comme un cheval, un mulet dépourvu d'intelligence dont il faut dompter la fougue par la bride et par le mors pour qu'il t'obéisse. Ils sont nombreux les tourments qui attendent les méchants, mais les hommes qui ont mis leur confiance en l'Éternel sont comblés par son amour. Ustesse, réjouissez-vous, mettez votre joie en l'Éternel et poussez des cris de joie, vous qui êtes droits de cœur. Psaume 34. Oui, en tout temps, je remercierai l'Éternel et à jamais mes lèvres le loueront. Mon sujet de fierté, c'est l'Éternel. Que les humbles l'entendent et qu'ils se réjouissent. Venez proclamer avec moi que l'Éternel est grand. Exaltons-le ensemble pour ce qu'il est. Moi, je me suis tourné vers l'Éternel et il m'a répondu. Oui, il m'a délivré de toutes mes frayeurs. Qui regarde vers lui est rayonnant de joie, et jamais son visage ne rougira de honte. Un malheureux a appelé, et l'Éternel a entendu, car il l'a délivré de toutes ses détresses. L'ange de l'Éternel monte la garde autour de ceux qui le révèrent. C'est lui qui les libère. Goûtez et constatez que l'Éternel est bon. Oui, heureux l'homme qui trouve son refuge en lui. Vous qui appartenez à l'Éternel, révérez-le. Car rien ne manque à ceux qui le révèrent. Le lion peut connaître la disette et la faim, mais ceux qui se tournent vers l'Éternel ne manquent d'aucun bien. Venez mes fils, écoutez-moi, et je vous apprendrai comment vivre en révérant l'Éternel. Qui désire une longue vie? Qui voudrait être heureux? Qu'il veille sur sa langue pour ne faire aucun mal, qu'aucun propos menteur ne passe sur ses lèvres. Détourne-toi du mal,
et fais ce qui est bien. Cherche la paix avec ténacité. Les yeux de l'Éternel se tournent vers les justes. Son oreille est tendue pour écouter leurs cris. Mais l'Éternel s'oppose à ceux qui font le mal, pour ôter de la terre jusqu'à leur souvenir. Lorsque les hommes justes lancent leurs cris vers lui, l'Éternel les entend. Aussi, il les arrache à toute leur détresse. Car l'Éternel est proche de ceux qui ont le cœur brisé. Il sauve ceux qui ont un esprit abattu. Le juste doit passer par beaucoup de souffrances, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Il veille sur ses os. Aucun d'eux n'est brisé. Le malheur tuera le méchant. Les ennemis du juste auront leur châtiment. Mais l'Éternel sauve la vie de tous ses serviteurs. Et ceux dont il est le refuge ne seront jamais condamnés. Psaume 91. Celui qui s'abrite tout près du Très-Haut repose en lieu sûr, à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis, Éternel, tu es mon refuge et ma forteresse. Oui, tu es mon Dieu en qui j'ai confiance. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et du fléau. Il t'abrite de son aile et, caché sous son plumage, tu trouves un refuge sûr. Sa fidélité est un bouclier, elle est une armure. Tu n'as plus à craindre, ni terreur la nuit, ni flèche qui vole durant la journée, ni peste rôdant dans l'obscurité, ni insolation qui frappe à midi. Qu'un millier tombe à ta gauche et 10 milliers à ta droite, tu ne seras pas atteint. Ouvre seulement les yeux, et tu pourras contempler le châtiment des méchants. L'Éternel est mon refuge. Si tu as fait du Très-Haut ton abri, aucun mal ne t'atteindra. Nul malheur n'approchera de la tente où tu demeures, car il chargera ses anges de veiller sur tes chemins, de te porter sur leurs mains, de peur que ton pied ne heurte une pierre. Tu pourras marcher sans crainte sur le lion et la vipère, et tu fouleras aux pieds le lionceau et le serpent. Parce qu'il m'est attaché à moi, le Seigneur, je vais le sauver et le protéger, car il me connaît. Il m'invoquera, je lui répondrai. Oui, je serai avec lui au moment de la détresse, et je le délivrerai. Je le couvrirai de gloire. Je le comblerai de jour, et je lui ferai connaître mon salut. Psaume 1. Heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants, qui ne va pas se tenir sur le chemin des pécheurs, qui ne s'assied pas en compagnie des moqueurs. Toute sa joie, il la met dans la loi de l'Éternel, qu'il médite jour et nuit. Il prospère comme un arbre planté près d'un courant d'eau. Il donne toujours son fruit lorsqu'en revient la saison. Son feuillage est toujours vert. Tout ce qu'il fait réussit. Tel n'est pas le cas des méchants. Ils sont pareils à la paille éparpillée par le vent. Aussi, lors du jugement, ils ne subsisteront pas, et nul pécheur ne tiendra au rassemblement des justes. Car l'Éternel veille sur la voie des justes, mais le sentier des méchants les mène à la ruine. Psaume 2. Pourquoi tant d'effervescence parmi les nations? Et pourquoi donc trament-elles tous ces complots inutiles? Pourquoi les rois de la terre se sont-ils tous soulevés et les grands conspirent-ils contre Dieu et contre l'homme qui a reçu son onction? Ils s'écrient ensemble. Faisons sauter tous leurs liens et jetons au loin leurs chaînes. Mais il rit, celui qui siège sur son trône dans les cieux. Le Seigneur se moque d'eux, et dans sa colère, il les frappe d'épouvante en leur tenant ce discours. Moi, j'ai établi mon roi par l'onction sur Sion, ma montagne sainte. Je publierai le décret qu'a promulgué l'Éternel. Il m'a dit, « Tu es mon fils, aujourd'hui je fais de toi mon enfant. » Et il demande-moi, « Que veux-tu? Je te donne en patrimoine tous les peuples de la terre. Et le monde, jusqu'en ses confins lointains, sera ta propriété. Avec un sceptre de fer, tu les soumettras. Comme des vases d'argile, tu les briseras. C'est pourquoi, roi de la terre, montrez-vous intelligents, vous qui gouvernez le monde, laissez-vous donc avertir. Dans la crainte, servez l'Éternel. Et tout en tremblant, exultez de joie. Ô fils, rendez votre hommage. Pour éviter qu'il s'irrite et que vous périssiez tous dans la voie que vous suivez. En un instant, sa colère contre vous peut s'enflammer. Oui, heureux sont tous les hommes qui en lui cherchent refuge. Psaume 3. Ô Éternel, mes ennemis sont si nombreux. Oui, si nombreux mes adversaires qui se sont dressés contre moi. Et si nombreux ceux qui prétendent qu'il n'y a plus aucun secours pour moi auprès de Dieu. Pourtant, ô Éternel, tu es pour moi un bouclier qui me protège. Ô toi ma gloire, tu me feras marcher encore la tête haute. À haute voix, je crie vers l'Éternel. De sa montagne sainte, mon Dieu m'exaucera. Je me couche et m'endors l'esprit serein. Je me réveille en paix car l'Éternel est mon soutien. Je ne craindrai donc pas ces multitudes qui sont postées autour de moi. Éternel, lève-toi. Au secours, mon Dieu, sauve-moi. Tu gifles tous mes ennemis. Tu casses les dents aux méchants. De l'Éternel vient le salut. Ô Éternel, fais reposer ta bénédiction sur les tiens.
Psaume 4. Quand je t'appelle à l'aide, Dieu qui me rend justice, oh réponds-moi. Toi qui délivres de la détresse, Dieu fais-moi grâce et entends ma prière. Et vous, les hommes, jusque à quand jetterez-vous le discrédit sur mon honneur? Jusque à quand vous plairez-vous à poursuivre le vent et le mensonge? Sachez-le bien, l'Éternel s'est choisi un homme qui lui est fidèle, et il m'entend quand je l'appelle. Mettez-vous en colère, mais n'allez pas jusqu'à pécher. Réfléchissez sur votre lit, puis taisez-vous. Offrez des sacrifices conformes à la loi et confiez-vous en l'Éternel. Ils sont nombreux ceux qui demandent « D'où nous viendra donc le bonheur ?» Ô Éternel, porte sur nous un regard favorable, que notre vie en soit illuminée. Tu mets dans mon cœur de la joie, plus qu'ils n'en ont jamais quand leur moisson abonde, quand leur vin nouveau coule. Dans la paix, je me couche et m'endors aussitôt. Grâce à toi seul, ô Éternel, je demeure en sécurité. Psaume 5. Ô Éternel, écoute mes paroles et entends mes soupirs. 3. Ô toi, mon roi, mon Dieu, sois attentif à mon appel, car c'est toi que je prie. Éternel, depuis l'aube, ma voix se fait entendre, car dès le point du jour, je me présente à toi, et puis j'attends. Car tu n'es pas un Dieu qui prend plaisir au mal. Celui qui est méchant n'est pas reçu chez toi. Les insolents ne peuvent pas subsister devant toi. Tu hais tous ceux qui font le mal. Tu fais périr tous les menteurs. Les assassins et les trompeurs sont en horreur à l'Éternel. Par ta grâce infinie, je peux entrer dans ta maison et, en te révérant, me prosterner et t'adorer dans ton saint temple. Éternel, conduis-moi, toi qui es juste, car j'ai des ennemis. Aplanis le sentier que tu veux que j'emprunte. Dans leurs propos, tout est malice, et ils ne pensent qu'à détruire. Dès qu'ils se mettent à parler, on dirait un tombeau qui s'ouvre. Leur langue se fait enjôleuse. Ô Dieu, fais-leur payer leurs crimes et que par leurs machinations, ils provoquent leur propre ruine. Et pour leurs méfaits répétés, ô Dieu, qu'ils soient chassés car ils te sont rebelles. Mais que tous ceux qui trouvent un refuge en toi soient à jamais dans l'allégresse et poussent de grands cris de joie, car ils sont sous ta protection. Et que tous ceux qui t'aiment se réjouissent grâce à toi. Éternel, tu bénis le juste et tu le couvres de ta grâce, comme d'un bouclier. Psaume 6. Éternel, mon Dieu, malgré ta colère, ne me punis pas, et dans ton courroux, ne me châtie pas. Éternel, aie pitié de moi, car je suis sans force. Ô Éternel, guéris-moi, car de tous mes membres, vois, je suis tremblant. Je suis en plein désarroi. Quand viendras-tu donc, Éternel, à mon secours? Ne voudrais-tu pas revenir vers moi pour me délivrer? Dans ton amour, sauve-moi, car ceux qui sont morts ne sont plus capables de parler de toi. Qui peut te louer au séjour des morts? Or, à force de gémir, je suis épuisé, et durant la nuit, sur mon lit, je pleure. Ma couche est trempée, inondée de larmes. Mes yeux sont usés, tangés de chagrin, ils n'en peuvent plus. Ce sont tous mes ennemis qui en sont la cause. Retirez-vous tous, artisans du mal, car l'Éternel voit mes larmes. L'Éternel exauce mes supplications. L'Éternel accueille ma prière. Tous mes ennemis seront dans la honte et dans l'épouvante. Ils reculeront soudain, tout honteux. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit comme il était au commencement, maintenant et toujours dans tous les siècles des siècles. Amen. Psaume 32. Heureux l'homme au compte de qui l'Éternel ne porte pas le péché et qui est exempt de mauvaise foi. Tant que je taisais ma faute, je m'épuisais à gémir sans cesse, à longueur de jour. Sur moi, le jour et la nuit, ta main s'apesantissait. Ma vigueur m'abandonnait comme l'herbe se dessèche lors des ardeurs de l'été. Je t'ai avoué ma faute, je n'ai plus caché mes torts. J'ai dit, je reconnaîtrai devant l'Éternel les péchés que j'ai commis. Alors tu m'as déchargé du poids de ma faute, ainsi que tout homme pieux te prie aux temps opportuns. Si les grandes eaux déferlent, leurs flots ne l'atteignent pas. Tu es un abri pour moi, tu me gardes du danger. Autour de moi retentissent les chants de la délivrance. Tu as dit, je vais t'instruire et t'indiquer le chemin que tu devras emprunter. Je serai ton conseiller. Mes yeux veilleront sur toi. Ne soyez donc pas stupide comme un cheval, un mulet dépourvu d'intelligence dont il faut dompter la fougue par la bride et par le mors pour qu'il t'obéisse. Ils sont nombreux les tourments qui attendent les méchants, mais les hommes qui ont mis leur confiance en l'Éternel sont comblés par son amour.
Ustès, réjouissez-vous. Mettez votre joie en l'Éternel et poussez des cris de joie, vous qui êtes droits de cœur. Psaume 34. Oui, en tout temps, je remercierai l'Éternel et à jamais mes lèvres le loueront. Mon sujet de fierté, c'est l'Éternel. Que les humbles l'entendent et qu'ils se réjouissent. Venez proclamer avec moi que l'Éternel est grand. Exaltons-le ensemble pour ce qu'il est. Moi, je me suis tourné vers l'Éternel et il m'a répondu. Oui, il m'a délivré de toutes mes frayeurs. Qui regarde vers lui est rayonnant de joie, et jamais son visage ne rougira de honte. Un malheureux a appelé, et l'Éternel a entendu, car il l'a délivré de toutes ses détresses. L'ange de l'Éternel monte la garde autour de ceux qui le révèrent. C'est lui qui les libère. Goûtez et constatez que l'Éternel est bon. Oui, heureux l'homme qui trouve son refuge en lui. Vous qui appartenez à l'Éternel, révérez-le, car rien ne manque à ceux qui le révèrent. Le lion peut connaître la disette et la faim, mais ceux qui se tournent vers l'Éternel ne manquent d'aucun bien. Venez mes fils, écoutez-moi, et je vous apprendrai comment vivre en révérant l'Éternel. Qui désire une longue vie? Qui voudrait être heureux? Qu'il veille sur sa langue pour ne faire aucun mal, qu'aucun propos menteur ne passe sur ses lèvres. Détourne-toi du mal, et fais ce qui est bien. Cherche la paix avec ténacité. Les yeux de l'Éternel se tournent vers les justes. Son oreille est tendue pour écouter leurs cris. Mais l'Éternel s'oppose à ceux qui font le mal, pour ôter de la terre jusqu'à leurs souvenirs. Lorsque les hommes justes lancent leurs cris vers lui, l'Éternel les entend. Aussi, il les arrache à toute leur détresse. Car l'Éternel est proche de ceux qui ont le cœur brisé. Il sauve ceux qui ont un esprit abattu. Le juste doit passer par beaucoup de souffrances, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Il veille sur ses os. Aucun d'eux n'est brisé. Le malheur tuera le méchant. Les ennemis du juste auront leur châtiment. Mais l'Éternel sauve la vie de tous ses serviteurs. Et ceux dont il est le refuge ne seront jamais condamnés. Psaume 91. Celui qui s'abrite tout près du Très-Haut repose en lieu sûr, à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis, Éternel, tu es mon refuge et ma forteresse. Oui, tu es mon Dieu en qui j'ai confiance. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et du fléau. Il t'abrite de son aile et, caché sous son plumage, tu trouves un refuge sûr. Sa fidélité est un bouclier, elle est une armure. Tu n'as plus à craindre, ni terreur la nuit, ni flèche qui vole durant la journée, ni peste rôdant dans l'obscurité, ni insolation qui frappe à midi. Qu'un millier tombe à ta gauche et 10 milliers à ta droite, tu ne seras pas atteint. Ouvre seulement les yeux, et tu pourras contempler le châtiment des méchants. L'Éternel est mon refuge. Si tu as fait du Très-Haut ton abri, aucun mal ne t'atteindra. Nul malheur n'approchera de la tente où tu demeures, car il chargera ses anges de veiller sur tes chemins, de te porter sur leurs mains, de peur que ton pied ne heurte une pierre. Tu pourras marcher sans crainte sur le lion et la vipère, et tu fouleras aux pieds le lionceau et le serpent. Parce qu'il m'est attaché à moi, le Seigneur, je vais le sauver et le protéger, car il me connaît. Il m'invoquera, je lui répondrai. Oui, je serai avec lui au moment de la détresse, et je le délivrerai. Je le couvrirai de gloire. Je le comblerai de jour et je lui ferai connaître mon salut. Psaume 1. Heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants, qui ne va pas se tenir sur le chemin des pécheurs, qui ne s'assied pas en compagnie des moqueurs. Toute sa joie, il la met dans la loi de l'Éternel, qu'il médite jour et nuit. Il prospère comme un arbre planté près d'un courant d'eau. Il donne toujours son fruit lorsqu'en revient la saison. Son feuillage est toujours vert. Tout ce qu'il fait réussit. Tel n'est pas le cas des méchants. Ils sont pareils à la paille éparpillée par le vent. Aussi, lors du jugement, ils ne subsisteront pas, et nul pécheur ne tiendra au rassemblement des justes. Car l'Éternel veille sur la voie des justes, mais le sentier des méchants les mène à la ruine. Psaume 2. Pourquoi tant d'effervescence parmi les nations? Et pourquoi donc trament-elles tous ces complots inutiles? Pourquoi les rois de la terre se sont-ils tous soulevés et les grands conspirent-ils contre Dieu et contre l'homme qui a reçu son onction? Ils s'écrient ensemble. Faisons sauter tous leurs liens et jetons au loin leurs chaînes. Mais il rit, celui qui siège sur son trône dans les cieux. Le Seigneur se moque d'eux, et dans sa colère, il les frappe d'épouvante en leur tenant ce discours. Moi, j'ai établi mon roi par l'onction sur Sion, ma montagne sainte. Je publierai le décret qu'a promulgué l'Éternel. Il m'a dit, « Tu es mon fils, aujourd'hui je fais de toi mon enfant. » Et il demande-moi, « Que veux-tu ? Je te donne en patrimoine tous les peuples de la terre. Et le monde, jusqu'en ses confins lointains, sera ta propriété.
Avec un sceptre de fer, tu les soumettras. Comme des vases d'argile, tu les briseras. C'est pourquoi, roi de la terre, montrez-vous intelligent, vous qui gouvernez le monde, laissez-vous donc avertir. Dans la crainte, servez l'Éternel, et tout en tremblant, exultez de joie. Ô Fils, rendez votre hommage, pour éviter qu'il s'irrite et que vous périssiez tous dans la voie que vous suivez. En un instant, sa colère contre vous peut s'enflammer. Oui, heureux sont tous les hommes qui en lui cherchent refuge. Psaume 3. Ô Éternel, mes ennemis sont si nombreux. Oui, si nombreux mes adversaires qui se sont dressés contre moi. Et si nombreux ceux qui prétendent qu'il n'y a plus aucun secours pour moi auprès de Dieu. Pourtant, ô Éternel, tu es pour moi un bouclier qui me protège. Ô toi ma gloire, tu me feras marcher encore la tête haute. À haute voix, je crie vers l'Éternel. De sa montagne sainte, mon Dieu m'exaucera. Je me couche et m'endors l'esprit serein. Je me réveille en paix car l'Éternel est mon soutien. Je ne craindrai donc pas ces multitudes qui sont postées autour de moi. Éternel, lève-toi. Au secours, mon Dieu, sauve-moi. Tu gifles tous mes ennemis. Tu casses les dents aux méchants. De l'Éternel vient le salut. Ô Éternel, fais reposer ta bénédiction sur les tiens. Psaume 4. Quand je t'appelle à l'aide, Dieu qui me rend justice, oh, réponds-moi. Toi qui délivres de la détresse, Dieu, fais-moi grâce et entends ma prière. Et vous, les hommes, jusques à quand jetterez-vous le discrédit sur mon honneur? Jusques à quand vous plairez-vous à poursuivre le vent et le mensonge? Sachez-le bien, l'Éternel s'est choisi un homme qui lui est fidèle, et il m'entend quand je l'appelle. Mettez-vous en colère, mais n'allez pas jusqu'à pécher. Réfléchissez sur votre lit, puis taisez-vous. Offrez des sacrifices conformes à la loi et confiez-vous en l'Éternel. Ils sont nombreux ceux qui demandent « D'où nous viendra donc le bonheur ?» Ô Éternel, porte sur nous un regard favorable, que notre vie en soit illuminée. Tu mets dans mon cœur de la joie, plus qu'ils n'en ont jamais quand leur moisson abonde, quand leur vin nouveau coule. Dans la paix, je me couche et m'endors aussitôt. Grâce à toi seul, ô Éternel, je demeure en sécurité. Psaume 5. Ô Éternel, écoute mes paroles et entends mes soupirs. 3. Ô toi, mon roi, mon Dieu, sois attentif à mon appel, car c'est toi que je prie. Éternel, depuis l'aube, ma voix se fait entendre, car dès le point du jour, je me présente à toi, et puis j'attends. Car tu n'es pas un Dieu qui prend plaisir au mal. Celui qui est méchant n'est pas reçu chez toi. Les insolents ne peuvent pas subsister devant toi. Tu hais tous ceux qui font le mal. Tu fais périr tous les menteurs. Les assassins et les trompeurs sont en horreur à l'Éternel. Par ta grâce infinie, je peux entrer dans ta maison et, en te révérant, me prosterner et t'adorer dans ton saint temple. Éternel, conduis-moi, toi qui es juste, car j'ai des ennemis. Aplanis le sentier que tu veux que j'emprunte. Dans leurs propos, tout est malice, et ils ne pensent qu'à détruire. Dès qu'ils se mettent à parler, on dirait un tombeau qui s'ouvre. Leur langue se fait enjôleuse. Ô Dieu, fais-leur payer leurs crimes et que par leurs machinations, ils provoquent leur propre ruine. Et pour leurs méfaits répétés, ô Dieu, qu'ils soient chassés car ils te sont rebelles. Mais que tous ceux qui trouvent un refuge en toi soient à jamais dans l'allégresse et poussent de grands cris de joie, car ils sont sous ta protection. Et que tous ceux qui t'aiment se réjouissent grâce à toi. Éternel, tu bénis le juste et tu le couvres de ta grâce, comme d'un bouclier. Psaume 6. Éternel, mon Dieu, malgré ta colère, ne me punis pas, et dans ton courroux, ne me châtie pas. Éternel, aie pitié de moi, car je suis sans force. Ô Éternel, guéris-moi, car de tous mes membres, vois, je suis tremblant. Je suis en plein désarroi. Quand viendras-tu donc, Éternel, à mon secours? Ne voudrais-tu pas revenir vers moi pour me délivrer? Dans ton amour, sauve-moi, car ceux qui sont morts ne sont plus capables de parler de toi. Qui peut te louer au séjour des morts? Or, à force de gémir, je suis épuisé, et durant la nuit, sur mon lit, je pleure. Ma couche est trempée, inondée de larmes. Mes yeux sont usés, tangés de chagrin, ils n'en peuvent plus. Ce sont tous mes ennemis qui en sont la cause. Retirez-vous tous, artisans du mal, car l'Éternel voit mes larmes. L'Éternel exauce mes supplications. L'Éternel accueille ma prière. Tous mes ennemis seront dans la honte et dans l'épouvante. Ils reculeront soudain, tout honteux.